Шьыжьнаҵы ателерадио еилахәыра ашҭаҿы аамсҭашәала днаҭгыла-ааҭгыло иааиуаз Елеонора Константин-иԥҳа ҳналхьыԥшит. Ҳкамера аҿакны ҳалԥылеит. Шәгәалаҟазаара зеиԥшрои ҳәа аиубилиар илаҳҭаз азҵаара аҭак анҳаҳа, уи ааԥынтәи амш ишазааигәоу еилаҳкааит. Агәалаҟазаара сыманы саауеит есымша, есышьыжь, есшара аусура сшаауа аныздыруа, даҽа гәалаҟазаарак сымоуп, даҽа гәышьҭыхрак сымоуп. Аҿар срылоуп, аколлектив зегьы пату сықәырҵоит, бзиа избоит. Уҩыза аимадара аныҟоу, ҳәарада, аусура аара есымша угәы хуп. Ирацәоуп ажәаԥхақәеи азеиӷьшьарақәеи аиубилиар аусураҿы илзыркуа. Елеонора Константин-иԥҳа илзеиӷьаршьоит агәабзиара, ашықәс нҵыра, арҿиаратә гәазыҳәара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадио еилахәыра адиректор хада Ирина Агырԥҳа иазгәалҭеит, аиубилиар амилаҭтә радио аҿиаразы лџьабаа ахәашьара шыуадаҩу. Ари аколлектив аҿы зегьы бзиа шәырбоит. Арадиоҿы мацара акәӡам, ателехәаԥшраҿгьы бзиа шәырбоит, избанзар ауаҩы шәиқәшәоит, ҟазшьа бзиа шәымоуп, ԥсуаҵас ахаара шәыцуп, убарҭқәа зегьы ирыбзоураны аколлектив аҿы бзиа шәырбоит. Шамахамзар, Аԥсынгьы зегьы ирдыруеит шәара шәус атәы, шәара шәус бзиа излажәбо ала, шәара шәзы игьамоуп, шәара шәзы ихаауп. Абри арҿиаратә усураҿы акыр шықәса ҳара ҳкомпаниаҿы аус жәуртә еиԥш агәабзиареи, алшареи, агәаҳәареи Анцәа ишәиҭааит. Шәаҳҭахуп, ҳшәеигәырӷьоит. Елеонора Барцыц-ԥҳа 50 шықәса ҵуеит Аԥсуа радио дазааԥсоижьҭеи. Лара лоуп амузыкатә редакциа аиҿкаареи амузыкатә фонд аԥҵареи зыбзоуроу. Аиубилиар иазгәалҭоит лнапы злаку аус бзиа ишылбо, уи азы агәацԥыҳәара шлымоу. Иуҭаху аус уанаҿу, гәыкала уанаҿу, насгьы ҳара ҳус иахьа уахеи ҿыц ауаа урҭаауеит, ҿыц ауаа уԥхьоит. Арҿиара иадҳәалоу адырраҭарақәа аныҟауҵо, уаргьы еиҳа уҿануаха убоит. Сызнысыз амҩа снанԥшыларгьы, ауаҩы, ҳәарада, ислышаз рацәаӡоуп ҳәа акәымкәа, есымша ауаҩы еиҳау дашьҭазароуп, аха аԥсуа музыкатә ҟазараҿы, акультураҿы иаансыжьыз сацәыԥхашьо ҳәа сыҟаӡам, макьанагьы иаансыжьырц сгәы иҭаӡам, ҳәарада, иахьынӡасылшо сыжәлар рмилаҭтә ҟазара садгылар сҭахуп. Иахьатәи аколлектив иҟоугьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, аҿар шәааӡалоит, иахьа уахеи аҿыц адырраҭарақәа рыдыжәгалоит, даргьы рхы еизҳаны ирбоит, раԥхьаҟатәи, уаҵәтәи аԥеиԥш баны ишәааӡоу ҿароуп, убригьы сеигәырӷьоит, сыдныҳәалара азыҳәан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Елеонора Барцыц-ԥҳа Горки ихьӡ зхыз аинститут афилологиатә факультет далгеит, убри инаҷыданы амузыкатә ҵараиурҭагьы. Анаҩс Боча Аџьынџьал згәыцҳа фыруа аԥҳәызба ҳәа лара илызкны астатиа «Аԥсны ҟаԥшь» адаҟьақәа рҿы икьыԥхьит. Аԥсуа радио аредакциа аиҳабы ианиба аусурахь дааиԥхьеит, убас ала 22 шықәса анылхыҵуаз инаркны арадиоаҿы аус луеит. Амузыка аредакциа ҿыц иаартын, узхыԥшылаша акагьы ыҟамызт, аха уи аҭакԥхықәра зцыз аус дацәымшәаӡеит. Иахьатәи аамҭа ус иҟоуп, иаҿоуклакзаалак зегьы иҭаныҩуеит, ахаҭабзиарагьы бзианы. Усҟан абри раԥхьа аҭаҩыга машьына, абри изырҳәо ахархәага ганшәоу, шәышԥахәаԥшуаз убри ахҭыс, аҭаҩыга? Ҳәарада, ари иҭазыҩуа машьына ануалогьы астудиагьы умазароуп. Аха аҭаҩра азыҳәан астудиа ҳара излаҳамамыз ала, ақыҭақәа ҳрылсны, усҟан еиҳабыс иҳамаз Артиом Аџыр-иԥа Амқәаб иакәын. Уи ажәлар зегьы дырдыруан, нас сара сызхыԥшылоз ҳәагьы акгьы ыҟамызт, аҵара санаалга, иаразнак аусурахь саарԥхьеит. Ақыҭақәа ҳанрылоз, Артиом Аџыр-иԥа дсыцын, ҳахьнеиуаз еихаблак ҳарыдыркылон, ҳәарада, аколлективқәа ҭаҳаҩуан, ахаԥшьгаратә аколлективқәа ыҟан ақыҭақәа рҿы, ашколқәа рҿы ахорқәа ыҟан. Нас аҭаацәаратә ансамбльқәагьы ыҟамзи, аҭаацәаратә ансамбльқәагьы ҭаҳаҩуан. Қыҭак ҳахьымнеиз ыҟоуп ҳәа сыҟам. Елеонора Барцыц-ԥҳа 7 шықәса инарзынаԥшуа аредакторрагьы адикторрагьы еилалыгӡон. Лара иҭалҩит, еидылкылеит имаҷымкәа аԥсуа шәақәа. Аԥсуа радио ахьтәы фонд иахәҭакуп аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи акомпозиторцәеи, ашәаҳәаҩцәеи артистцәеи алархәны иаԥылҵаз лдырраҭарақәа. Аԥсуа жәлар рашәа иазку «Ажәабжьқәа» захьӡу ашәҟәы авторцәа дыруаӡәкуп. Лџьабаа азы илыхҵоуп «Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩи Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналисти» ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа. Елеонора Константин-иԥҳа иҵегьы акыр шықәса илзеиӷьаҳшьоит арҿиаратә гәазыҳәареи агәабзиареи. Даҽа шәышықәса бырҿиаратә усура иацҵала. Иҭабуп, иҭабуп. Ҳаԥсуа радио иҵегь ирԥшӡаны, ирхааны аҿы илго, ҳаԥсуа жәлар ашәақәа мызар алшара бымоуп иҵегь ацԥҵаа. Иҭабуп, иҭабуп. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.